si Mr. Kim Santugna it Bagong Alyansang Makabayan. Sir Kim, good evening, sir. Live kita sa Bombo Radyo Kalibo. Mayad nga gabii, sir. Gabii, no, Bombo Ronnie, mashabi na gid sa aton kara nga mga viewers ag listeners sa imo nga programa makaron. Oo. So, sir, ano ro imong mahambae kara makaron? Kay man, ara, medyo nagkaroon eon it ceasefire, pero ro excise tax nga ginapanawagan naton nga suspension, ag rong VAT ngato hay medyo uwa ta may natabo nga suspension. Ano ro imong mahambae kara, sir? Ag makaron, nagahupa eon, ag posible gaamat-amat eon mat manaog kara ro naya nga presyo it produktong petrolyo. Yes, no, actually, tama imo nga ginhambal karon nga, Bombo Ronnie, no. Nagkaroon na it nang ceasefire, no, sa tunga it niyang US, Israel, no, ag nang Iran. The same time, no, niyang halos may ligwaw man ngani, no, ro sa Strait of Hormuz, no, nga makaagi ro mga niyang oil kuan ngara, no, niyang delivery kara, Bombo Ronnie, no. Pero sa gihapon, sa aton kara sa pungsod it nang Pilipinas, nang Bombo Ronnie, makasubo gihapon nga bahin, no, dahil tungod nga niyang halos wa't humpay, no, nga nagtaas, ag daya kani nga week kara, Bombo Ronnie, no, nagapataas eon man it niyang krudo. Bisan sa pihak pa, no, nga nag-announce ro DOE nga posible kuno by next week hay magadubo ro kuan, no, ro presyo it nang diesel, no, 6 to 7 pesos, ag sa gasolina is 2 to 3 pesos, Bombo Ronnie, no. Pero kung tan-awon naton, no, tama imaw ra ka nubo, no, sa usapin kara it niyang rollback kara, Bombo Ronnie. So, ro pinaka gina-question gid naton kara, Bombo Ronnie, halos masubra na eon, dewang gasambuean eon. At the same time, no, halos nang pilang Domingo eon nga ro ginpangayo kara nga emergency power ni Bongbong Marcos para i-suspend ag or bawasan, no, ro excise tax sa langis kara, Bombo Ronnie. Hasta gihapon makaron, wa gihapon it niyang kuan, no, niyang konkreto nga nang tikang. Ag wa gihapon na-implement ro, Bombo Ronnie. Dahil abi mismo ro gobyerno, nagahambal nga nang bastante gihapon kita sa oil. At the same time, no, niyang normal do aton nga niyang sitwasyon iya sa Pilipinas kara, Bombo Ronnie. I don't know kung ham-an nga niyang daya ro gihapon do statement, no, it nang gobyerno kara, Bombo Ronnie, nga sa pihak nga abo eon nga mga transport sector naton sa bilog nga Pilipinas nga nag-uungkat eon kara it niyang biyahe kara, Bombo Ronnie, dahil nga wa eon ngani, no, it niyang kitaon ag nagaagto na lang sa kuan, no, sa gasolina, no, ro anda kara nga niyang kita kara, Bombo Ronnie. So, that's why, no, nga daya ro pinakamasubo sa aton kara nga bahin, nga bisan ro ginpangako, no, it nang gobyerno nga kuan, no, niyang oil subsidy kara, Bombo Ronnie, hasta makaron, Bombo Ronnie, sa probinsya it Aklan, no, abo gihap ang halos majority gihapon it aton kara nga transport sector, wa gid gihapon nakabaton, no, ag nagapanawagan ngani ro aton kara nga transport sector nga padasigon, no, ro ayuda nga ginatao kara it nang gobyerno nga mga oil subsidy kara, Bombo Ronnie. So, daya ro pinakamasubo sa aton nga part, dahil instead nga proteksyonan it aton kara nga gobyerno ro aton kara nga mga maisot naton nga mga negosyante, mashabi na gid sa transport strike, medyo ginapabay-an, no, Bombo Ronnie. At duyon iya sambilog nga ginahambal naton nga paano bantawan it nang ngipon it nang gobyerno nga i-suspend ro nang excise tax ag ibasura kara ro oil deregulation law, ag ro pagduea man kara it nang 12% value added tax, dahil ro mga kapitalista mismo, Bombo Ronnie, it mga oil company, kahimbon it niyang gobyerno kara, Bombo Ronnie. So, that's why nga sa part namon, sa Bagong Alyansa Makabayan, makaron ngani, no, ginasuportahan gid namon kara, Bombo Ronnie, ro ginaduso makaron it Makabayan Bloc, ro House Bill 8128, nga kung sa siin dapat i-unbundling, no, it niyang mga oil company ro anda kara nga pag-purchase para makita ba naton kara, Bombo Ronnie, nga makatawo gid man baga o kung inhumane ro anda kara nga niyang pagbaligya it niyang krudo iya sa Pilipinas, no, pagbaligya kara it nang gasolina. So, that's why, no, nga ginasuportahan naton kara ro step it aton kara nga Makabayan Bloc, Bombo Ronnie, sa Kongreso. Oo. So ngani hay, ano, no, nayang kadasig, grabe kadasig dati, bingko palamuti eang gali to, rato nga naya nga pagpangayo it National Energy Emergency. Tapos hay kat-una eon, pinirmahan, hay hasta makaron, anda pa tang ginaestudyuhan. Tapos eon gira, ginaestudyuhan pa ta gihapon do suspension it excise tax, no? Yes, tama ron, Bombo Ronnie. Hambae gani nakon nagligad sa imo kara nga niyang programa man nga pa-POGI points eang do daya kara nga nang emergency power nga ginpangayo kara ni Bongbong Marcos, no, ag niyang pakitang tao eang ron, Bombo Ronnie, no, dahil kung seryoso tabi kato, ano, kung seryoso tabi si gobyerno, no, kung seryoso, dapat hay dato ngatong, siyempre, duyon rong punto ngani nga nangayo ka it national emergency para mai-suspend mo rong excise tax. Tapos, inapruban man, pinirmahan. Wa man gihapon it natabo nga implementasyon. So, ibig sabihin, parang gin-ano mo eang, ginbola-bola mo eang ro mga tawo, ro mga pumueuyo, sa rato ngatong naya nga energy emergency. Nga wa man it daya kara nga natabo. Ngani hay, nayang ano, no, nayang mabahoe ta, makabulig-bulig man ta kunta to sa mga tawo pangkabilugan. Yes, tama ron, Bombo Ronnie, no, ag sayod man naton, no, nga pag magkaroon it nang suspension, no, o kung pagduea kara it nang excise tax sa langis, partikular do tax reform for acceleration and inclusion, no, at the same time ro 12% value added tax kara, Bombo Ronnie, mabahoe nga bahin, no, mga 20 pesos to 25 pesos ro mabawas kara sa presyo kara it niyang langis kara, Bombo Ronnie, no. So, duyon nga ginhambae naton nga paano dikara naton matakos nga para kanyo gid man baea, no, ro niyang patakaran kara it nang gobyerno, ag ro gobyerno gid man baea nagapatong gid man baea imaw sa interes kara it aton kara nga ordinaryo nga mga pumueuyo, o kung nakapatong imaw, no, sa interes it raya kara nga mga kapitalista. Isipon naton kara, Bombo Ronnie, no, halin ko kuan, no, halin ko niyang February 28 hasta makaron, Bombo Ronnie, no, base sa datos it nang Ibon Foundation, halos 46 million to 50 million, no, ro ginkita it niyang mga oil companies kara, Bombo Ronnie, ag halos 1.5 billion a day ro anda kara nga niyang extra kara nga kita kara, Bombo Ronnie, maliban pa sa naging kita nanda, no, sa panahon nga wa pa it nang gera sa Middle East. At the same time, no, may extra nga nang kita man ro gobyerno, extra nga nang tax collection nga 167 million a day. So, buot hambaeon, ro nagaginansya kara, Bombo Ronnie, bukon it aton kara nga nang ordinaryo nga mga pumueuyo, no, kundi do kuan mismo, ro gobyerno, at the same time, ro daya kara nga mga dagkuan nga mga oil company, Bombo Ronnie, nga nagakamal it nang sobra-sobra nga nang ginansya. Nga kung sa siin man ngani ro sweldo it aton kara nga mga mamumugon, ag ro sweldo ni mismo it anda kara nga mga mamumugon sa mga oil company kara, Bombo Ronnie, wa man ngani nagataas, no, nga sanda man dira is nang apektado man sa nang krisis nga nagatuhaw makaron. So, therefore, Bombo Ronnie, sa part it nang Bagong Alyansa Makabayan, padayon kita kara, no, nga nagapanawagan nga dapat, no, seryosohon it nang gobyerno ro pagbasura o kung pag-suspend it raya kara nga excise tax sa langis, ag ro 12% value added tax. At the same time, maibasura gid ro oil deregulation law kara, Bombo Ronnie, ag ibalik dapat, no, sa kontrol it nang gobyerno ro kuan, no, ro langis kara, Bombo Ronnie, dahil kung seryoso imaw kara, Bombo Ronnie, nga dueaon kara ro kuan, no, ro grabe kara nga nang oil cartel iya sa Pilipinas, dapat ibalik, no, sa alima it nang gobyerno ro kontrol it raya kara nga langis kara, Bombo Ronnie. Oo, indi ngani nanda ma-suspend ro nayang ano, excise tax eang, di ba? Sandig sa batas hay pag mag-80 dollar per barrel hay dapat suspend na rong excise tax, hay umabot sa 110 dollar per barrel hay wa ta gihapon ma-suspend ron daya kara nga naya nga excise tax. Kapin pa baea raya kara nga pagbasura sa oil deregulation law, Sir Kim? Yes, tama ron, Bombo Ronnie. In fact, no, bukon ngani it 110 per barrel makaron, no? Nag-abot ngani sa 123 to 125 per barrel, no? Ro projections it raya kara nga nang langis kara, Bombo Ronnie. So, nang duyon ngani ginhambae nga sa kuan pa lang, sa pagtalana pa lang mismo it nang gobyerno nga kung mag-abot sa 80 dollar per barrel do daya kara nga niyang langis kara, Bombo Ronnie, automatically, no, gobyerno man mismo ro nag-commit nga dapat ma-suspend ro excise tax ngara. So, ugaling, duyon mabahoe nga question kara, Bombo Ronnie, ham-an indi nanda ro maobra? Dahil naman, Dahil once nga magmahae ro langis kara, Bombo Ronnie, gataas man do tax collection it mismo it nang gobyerno. No, at the same time, ro anda kara nga mga kasosyo nga mga oil company kara, Bombo Ronnie, is nang mas sobra-sobra pa, no, sa nang ginakamalman it nang gobyerno sa tax collection kara, Bombo Ronnie. That's why ginhambae naton, halin ko February 28 nga nagtingkad kara ro gera sa Middle East, hasta makaron, Bombo Ronnie, 46 to 50 billion ro naging ganansya, dugang nga ganansya it raya kara nga mga oil company, Bombo Ronnie. So therefore, bukon dain maw it nang makatawo, ginhambae naton nga ro daya kara nga patakaran it nang oil deregulation law hay nagaserbi eang sa interes kara it mga kapitalista kara, masyabi na gid sa oil cartel kara, Bombo Ronnie. Oo, ngani man, no? Ngamin ko batyagan mat-a naton nga rayang ngarang gera ho, dayang natabo ngarang gera, makaron maabot ta sa one pila to, 170 baga to sa Manila ro diesel. Do mga ano ta, ro pumueuyo ta, ro pumas-an it daya kara nga presyohanay, pumueuyo ta, mapamanggaranon, pobre hay pumueuyo ta ro pumas-an ag nagsakripisyo. Si gobyerno, wa gid ana't inobra para mabawas-bawasan ag pugngan daya kara nga mga oil companies. Nagwa pa, pumaldo pa si raya kara nga gobyerno ron, ay siyempre rong VAT nana nag-triple man dong, imbis nga sang pilo hay nagtatlong pilo man do anang VAT sa presyo it daya kara nga diesel, no? Kara ta naton mabatyagan nga wa gid mat-a matuod it mahimo si gobyerno pag-abot sa makara nga sitwasyon gali, no? Gaeuoy ta ro mga tawo. Sir Kim, salamat gid. Yes, salamat man, Bombo Ronnie, no, ag sa uman, no, ginhambae gid naton, nang bisan magkaroon it, no, it nang gera sa Middle East kara, Bombo Ronnie, ro number one kara nga gina-question naton, ro mga policies and program nga ginapatuman, no, it nang gobyerno sa usapin kara it nang pang-ekonomiya, no, pang-ekonomiya sa Pilipinas, pang-ekonomiya, no, sa guwa kara it nang pungsod. That's why ngani, Bombo Ronnie, ginhambae naton, dapat magiging critical kita sa mga national policies, no, nga ginapatuman kara it nang gobyerno dahil bukon it nang kita ro maliban sa gapangatubang kita makaron, Bombo Ronnie, mas magiging malala ro magiging kahimtangan it aton kara nga mga sunod nga henerasyon kung wa it pang long-term solusyon ro gobyerno sa mga ginapatupad kara nga mga layi, ag puro band-aid solution lamang ro ana kara nga sabat sa krisis nga ginaatubang naton kara, Bombo Ronnie.